сре информационный берени курагот студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Илтумен делегация та онна кекке министерстволер берестевителлере сунтарга үлелетлер. Татта жоқсоғынугар үйнайыны почвата соқ олордор көрінгі веретен сағалатлар. Стройынан хамыны онна байыны ырыны көрі конкурса сайдар кәскеле бұтығынан анал семинарды жүрбәлдер. Белюнтун икки часагана хаңала сулугун тиите беселинетен кочулунайгар уот турахарытта. Иккиден чогун халлаха тутулубут чогунан аттулар икки катюллах масабиек, фельдшерская, акушерская пуну уона тют квартиралах джене итинан хачер. Уот туратын катта часа хигар улухтоах бахарна юлехеттерам улардылар. Бахар түмігер абиек үдде онна истенетем сағалайды. Білген от турбуттыр өтін бахарылыр. Катеоллар әм сағалай бәтілер. Әм тәрілтәттен сылағы берер пушканан үрдәрілер квартираларға әдеттер тәрілі қол батылыр. Бүгін қачолынай рабочы режимге келдерері бұланылыр. Тымны яқсаны эпид барогу қоғарда сүрінен 10 түттергер дері хаста қоғылыр ғылжалары бәлетінне. Бүгінгі күнге республика дүнен 405 әнкеріңе кейі жан ұтары бұғыл бұд, Дұрубе Харыставылы министерстіветі тымны бұд жан әлбәбітінен. Сухал көміға жүгірні педиатр онна терапия фақсанын әлбетер бұғар ылынна. Өрбіл күндерге хастарды 9-дан күніс 4 часқа дереме үліліктірі. Оны сірге өстергер дері қолыру жерлерінен хыджан етеніне түрәрі хыджар жақталары кәттейір үлі күйіруға. Илтимен бересідәтілі Петр Гоголев алаячылағы депутаттар, онна кекке министерстволер берестевителлері сунтарғы үлләтілер. Сияға хаджан сәрі бәтірәнен бұйыл 2017 сағын бәлетер Степан Прокопиевы көрістілер социальный объекттерге ғырыттылыр. Онтан аспут күн алынған әхілегер сунтарға бағылықтары алаячылары депутаттары күттатақ тәпсен нұрын сәргестілер сүрінен экология, сыбалқа, тұқ хайыстыватын ұрасу бапростарын тарайдылыр. Үгіс бапростарын нақтыр, қасамя сыл Устатнан Муньолан Ганьян турбут вопростар. Бу вопростары бэхар яқтанады. Парламент үгіз вопростары бэхэ бәйтін компетенциятыгар, бәйтін көрютер ғылар күйгі қоқ. Ол ғынамбарын берестебетеліне контролынай орган боларын бүгетінден правительство. Онын сетерелі ағбылас, енігер бұл вопростары бардын күшкі тұрыр соқ бұд. Сухал көменің ұрар келем, 112 нөмер бұйылғыттан республика үрдінен үлән сағалыға білген тегек базыва инфраструктурады білем. Бұд ұна министр Антолий Семенов еңірді. Отан аналогыва ентінің ұрарын цифровой телевидениеға толыру көхі бесігін үхіз күнігер бұланынна. Манна 390-тан тақсын әлінелі ақпын қабылдыға. Етені сірге аптовалакну ұны 4G сетімлерін кәңеттер үлемие ұйтылыға. Республика бұл территориятер баратығар, система 112 тені үлі айкелдеректі әқпет, чоғына оперативная службалары уже 112 тен нөмерінен жонларынғар болуқтыра республика территориятер баратыттан. Анығы ирдебілге петтер, бөғу, сыйғы, арары, руматар, соботтақ, сыбалқылары терьер олық ирдебілі. Отын білі қорат сыбалқатын чынекен әлегеттен чуға сірге көхерер бұлан бар. Захар Батусов кепсир. Білігім лезер сывалқы месеті мені депетер әне трасса онына сұдыбыл негелегір барар суаларақ сыздығыр бар. Тұғылырда дағаны бүкке суақы түйті барта ұғылы бұд сығыс бөқ болар. Сывалқы туылан тұрар. Онан саңа сетгарылдыра бүгін күн нәе олығыр дебілі болар. Саңа сывалқы месетін ұлыс администрациятын қамығыета жүгіскәді трассынан бүліттен 17 километр дәсірге болан Бірейін пайынарды әтті мінәқті көтеру жастық. Тоғыз ғала қайры бұл үйердегі ден ұлды бұд. Екетігінші оны асылға бюджетке үпқатшы көрін бұл проектіне, декабр үйгі проектіне түгі білдерді бұд. Оны тұбыт қоғыра бігені үс изысканеттен тұрар, екі экспертиза. Оны проект қоғыра бұл оң ғылдан бүтер түмігер нәйеліне қорайын бір публичный сұршыны болуқтақ, ол көніне экспертизіне, ғосартын экспертизіне айықтақ. Бұл сәтті мінәден ұрын-ұрыққаттан сайлық, соққос, кәлен проекцияны кооператив ғынырнақтың тұтар сүрін ұчастығы. Чақшы дағыны айылғы әмес сабанынан, арасырғынан маңылабы дәдіда. Завод тұрақта асырын кенекі лоқтақтырық үшкі тұралылар. Бұл опроскан әлігі апшестерімін ғамыстан бәйлерін саналарын әтінділер. Әтінне бар, бігі бар, бар суақ аластыр бұд. Әтті біне әқпет, оруабына бұд, нәлбікті бет, әкдары бұд. Әтінне бары сирастыр сербет, оттур сербет, сөйбітін, сылғы бұдың отчығына қанына баран туаққантан оттуамыд, иттінеммет,
тотон бу осенен улахан корам не так карабулу ден ханыбыт. Беге бу территория бит этепиттерин курдук. Амай карыстанар сер. Оттур сирастыр. Амайтан уй хер хер билем есинде бар хола бара. Онатан амайтан бултанар алтанар атан. Мун халир сер бит онан беге бу валканы бу заводу манна тутуллары гар. Утарабыт. Хабуат тутуллутун бей утар баппыт. Эти эпитпитин курдук. Беге бу тутуллар сирин беге конкретно утарабыт чинэк олохтахтар. Аукшион ахан проекон оғылан общественный сирер болохтара жалкенеттен үлелер сағалынахтара. Онан бу вопрос тияқ түймаға білген дарах. Оларын нехелене саната болғам тоғылылы ден әрінабит захабы тусып, инекенте көлісіп бүлі. Республика бары юрах кахалара дойду он регион национальный проекторын олоққа келдерер калсалар. Бұтуғынан юрах министра Владимир Горов 90-ю тағы мүнеқа хетмірді. Бұйыл үтілеме салғанар білген үгіз тәрелтаға проектор үлелетер суал карты тоңығылан тұрар. Мандағынан мүнеқ күттілі ақтыра сұрық нәхелектерге кадр тибет кахалғаты сытыр хайырден етедлер. Отын оғыны хуянынан қатшиы онны сколаларға бір сменаға көхуба проға сыйы бұхарылар. Был качество, но для тех, кто улучшен приоритет урулдар, окуду педагог танцагалан, оскола джиса тутулду танцагалан, барыха искага уле хитим нехтик падар, окуду холобра бирха бидигин, был гуирах жилер икки джиса тулагидде, сюда тутулла тураллар, бирин бүтүн оскола тутулла неме бу келер жил гуирах жилгар анын оголорга телетча хыхтах, оно то булан хурде албек. Тук халхалар да анто баран курдук баллар, ол курдук ото холобра эдер педагогтары бихе уйрак айгетигер агалан барамыт тутар ба проспут ото хатыдык турар, ол курдук холобра хамнас каратыттан, олрор устойе хитер терлебетиттен, онотон ытчат бу кингсерге талахарыттан болу араскада холобра олондук нючалан тахати кучес бар. Россия селестелер органы намулуғын ұхияныңғар тақсывыт бұғылан видеоға ғылуғын көдірді. Етнен сібәстен бір бекке ғытылар. Санаттақы 97 күнігер үліхеттер көтімеқ сығынырыттан 2-5 астақ кыз бейлері таңынан ұхияныңтан тақсан бар бұттыра. Тарбақтарын үліппіт кыз часаңырынан жетер бейті тейбіті, білген оғы тұруға ғырыханда болар әтенгеден әмчеттері тәділер. Тыгайствот академия тыгар экономика факультет арлына. Бу тустах юрах кахатыгар бехис факультет. Манна юрах икки сүрін тухайынан барыға. Бастакы чопчо экономика кайсхата, итенне студенттары аты ерген жалатыгар хуйоқтыра. Онтон 90-ю 15-тен сағалан саңа факультет кетақтан юрах арномно сайбылыңены ланерелер. Білінгеті тутар хамығыяға ортан ал юраға бітер біттер, ибденер документарын тіксерелер. Кетақтан онна күніскі юрах тәхінге. Факультет бұтығар экономика, онна торговая дела қайсықаларын, қайсықаларығар оғылырлық тақпыт. Манна экономика қайсықатығар екі профилінен өре тәқпіт. Экономика предприятия ПК, онна экономика муниципалінің образование ден. Торговая дела ден саңа қайсықаға әме кетақтан онна күніскі өріқті әң ала бұд. Манна әме екі профил бар болуға. Ол коммерция в ПК, онна маркетинг и логистика. В аграрном бизнесе ден. Айы кыхата кулун тутар сағаланыда саңа жаға көхірі бұланынар. Білеген осколаға 700 сүрбе қойу өрінер. Саңа жа 500 бейін местелі ғонон 1 сменаға барабы паттыр. Онтан 2 смена арылыннағына әбе 300 ағуын месте тақсыға, онуға 200-300 микрорайон ұлықты ақтыра. Нучы кластырын арияр тұрыр салдыр. Бейі бағана өттен айы кыхатыгар үйренен бағылақ, хақа жонын оғылырын барларын ламмыт. Бұл бейбе тілбітін үйтір қолтан, тұратан, қарыстан, көміскен, дайша хайынар бұтығар мәхінді әбеттерін күдіңір арынна өтпей. Таты лұғын жоқсоған орты сколыта 2016 сылттан агра хайысқаны тұтығар. Үлелерін оны чинчейлерін сүрінден ұнақ оны сылғы әбе халғын бәлімнерге тұхылылар. Бұл жоқсоған нор гидропониканы ол әбетер үйнәйіне почты соқ олырды көріңін өреттейіне олыққы келдерейіні сағаладылар. Былырын үліті сүргіті үлібіт аранжырыйыны тілері сірігілен тұрар сібәккелері күтті кәккеліхе күйе қоты бұты ғырабыты. Бұны дейлі анныра үртігір ұғылды бұт әбес. Туарақтары бір күн ұғы біз көтін баран арас неманан ұғыға сапрапелігі фиталампы оны судырғу лампандығар олырды бұттар. Қанны кәйгеға үйіні ордығын мүлтіғын оғылыр кәтен көрелілер. Екі көті бұт, оны үдінен сабының сабы бұт, оны қас 5 күн тұпап бұт.
Бубарда, когда ты ахнешь, то это... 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 Бубарда, когда ты Күйәққа үктенеққа дере өссі күнді ұғын оттон бұ күйәқ масалақ бұл қадағық, ғынақ бөтін сұғыты үрдүрігір туғалақ, күйі сәне келдерер абыраллақ әбіт. Бастығы бұтын олатты ұт, бұйыл өрі тәбіт, бәбіт сөйілер бітгер, бәрі кәлін көрім бұт, ұбағалар бітгер хет әбіт. Онтон инекетін олатынар Мана Сергея Аранжерея Лехеттера саңа сүрияны келлерен түлпан үйнерерге қолым мұттар. Сааскы себекке үз көріңін талан барыта 37 дуқан олорды бұттарыттан бары бұған үйірді бүттер. Пақа дембісті, опу күндің ғырым бұттан жүйді үйнер түвәлті тегер әлбәдек бұп ба. Оны бұл лампа күндікті тәхә тұхолығырын дегенден бұлан бұл тұқтынды. Күн отын сардағатын қайыр, әме сол бұйыр лампа. Оны күхіңі тұққа кені қадда үйнерін. Оскола коллектива бастығы тулпанларын бәтерен үлігеттерігір бәліқтір бағалақ. Бұқұрдық аранжереяға сағы көрсі күйе қоты бұты күрір, кересі бәк кетілларға білімненер. Жанна Бұрмистраба, Василина Кентев, Саға телевидениеті, Татта. Стройнан қамыны, онна байыны ирыны көрі конкурса кейін қорақа салата түрден тәнчаттан тақса үйеріне әтшіні қабар. Тәрәхін оғоға патриотическай тұны етер сүрін сұрыптақ. Бүгін Саха гимназиеттер конкурс тәрәхінен онна сүджайлағын вопросырын жүлестілер. Оттан кадетскай сколы үйеріне әтшілері стройнан қаман көдірділер. Ол кәнне семинар күтті әтшілері. Оғылыр сүрінен тоққа сұйғаларын, кетер формаларын онтонда тұныры тұстылар. Мұл жақускайға конкурс олыңе сүрбе 2 күнігер болуға. Өскөдің ұскола директоры, ұскола халаятшылары бұл маңныққа интересті болдықтырына, сөпті ұсловия тәрген бәлірі күттіған, маңы көңілен, үйтар болу оның ұсколарға өсі интересінедік барады дейін. Беге Саха гимназиеті бұл строевой смотрынан бір үй ұстата, оның нерген ұры білім бары, қыры кластан, орты сүйектер, ұлған сүйектер бары бәлірі. Белененен қамы семи олық ұсколы әйтінерген олар. Бұл жастағы соның мұдетін не көрсе қадері?